Tingwang tu dijiu thonkiu-e, haichiujiu thaineng aliu lungbambo generation ga haise, kanamaidung kengmeng haisiniu phone ga paliu lungchun kiu kabibo jeng gasu, phone tu haichiujiu arik suangdi lungsa kiu mibo, puipiu suangdi lungsa kiu mibo, paliu kaphe maidung khuga mathen rong suangdi phone ga mathen kamibo. Sibo jeng gasu, kanamaidung khuga paniu gu pamik gu problem bambo, health gu problem bambo, maksai, even kadin piu ta kamibo, paniu gu nkhai rali di phone ga kasabo ngamkam phuilujiu paniu nkhai rali di sabo haise aliuniu chiujiu kengjiu kanamaidung ringting ga padjiu kabam se aliuniu ngaojiu bamme. Sibo jeng gasu thaineng aliuniu Rapiu chamkeng gasu palam mangiu haise dechiujiu aliu namaidung gu ringting gasu phone addiction gasu dechiujiu paliutu ranpad ralo chiubo lamga haichiujiu palam mangiu chiujiu dinkhai ne. Yo aliu lungbambo generation ga haise paliu gu homework maksai assignment maksai tamtambo ngamleng di phone di phuira leng pageng bamme. Chiudi haibo phone haisitu dechiujiu aliuniu pijiu thenpiu mui, pi thenjiu bamdi pijiu thenpiu mui thenra leng jengsu dechiubo way ga kanamaidung tu sibo addiction gasu ranpad ralo chiubo lamga chiujiu i kasia naliu khuga dinkhai ne. Lamraithuboga sai, pawan tu thenpiu sira katikhailo chiubo lamga i puipiu maidung tu chiujiu dinkhai lani-e. Ephesians padum 5 gu chalaireng 15 gasu 16 ga phui-e sai, sijengniu naliuniu kapangmai kum makjiu, kaningtingmai kumjiu dechiu tadralo chiubo phui sonnang lulo. Pawan hinang thin mawi lulo, palamra pawan hai sa-e chiujiu Bible niu aliutu katikhaijiu bamme. Sibo jengsu aliu namai haitu pawan haise Rapiu niu pikhaibo-e khatdi pawan haise Rapiu niu pikhaibo kawibo kalen ne, haisitu aliu thinmuira pageng bamme chiujiu aliu katikhaira pageng bamme. Siniu nang iniu pawan haisitu raiboga raipad sira pageng bamme. Paniutu ariak parabo wan, haichiujiu pung atiujiu haise ariak parabo wan, maksai pung atiujiu haise mathen rabo wan-e no, haise kakheng thiurabo wan-e no, khatdi haise naliuniu mobile phuina sa haise pawan-e no chiujiu aliu sai pawan haisitu raipad lujiu paniutu aliuniu katikhaira, aliu puipiu khat thiubo jeng gasu aliuniu paliutu katikhaira pageng bamme. Haichiujiu pawan tu thinpiu masajiu thin misai aliuniu sibo pawan haisitu katikhai maksai pasai aliu kapdi, kapjiu bamdi kalan wanglan labo wan si wang sune. Sibo jengsu pawan kabam matingga anah maidungtu aliu katikhaibo haibo wan sa chiulo, haibo wan sa chiulo, haibo wan sa chiulo chiubo si nang apui piu thiu kalubo, pui piu thiu kalubo gu haichiujiu responsibilities haise pawan tu thenmui thenjiu katikhai raleng, katikhai khe chiubo si raiboga chiujiu Bible niu aliutu Ephesians padum 5 gu chalaireng 15 gasu 16 ga dinkhai kami kumjiu aliudi aliu nah maidung haisitu pawan tu raipad lujiu pawan haise dechiu thenpiu ralo chiubo haise pawan se kung-e, pawan hai Tingwang niu pikhaibo kalen ne chiubo paliutu chiujiu katikhai bikhe chiubo haichiujiu raiboga dinkhai ni-e. Niaboga sai atu aronna thinriap sibo haise aliu puipiu maidung haibo habit haise aliu khuga bamraleng pageng bamme. Proverbs chapter 25 gu 28 ga dinne, nagu lungpom nangniu thinman ngam makbo si, reng makbo pumtan kahabo namdiga chari hanggut malabo kumbo-e chiu dinne. English ga phui-e sai, atu aronna thinman sibo lamga, thinman sirabo lamga, Rapiu gu ladkeng niu aliutu haichiujiu katikhaijiu bamme. Sibo jengsu raithuboga nang i anah maidung khuga lunglen raleng pageng bamme. Nangniu katiubo wan-ga phone theng makbo, maksai nangniu haibo ngamkambo wan-ga, kakheng thiubo wan-ga phone theng makbo, maksai nangniu arik paboga, arik pajiu ngaolenbo, kakheng thiujiu ngaolenbo, khatdi family gu maduibo wan-ga phone theng makjiu ngaolenbo, nang i haisiniu lunglen rai raleng pageng bamme chiubo si dinkhai ni-e. Mai khangkha gu mari bamme. Kikhun khatga haise, panah maidung haise arik pajiu kabam se mai khangkhat niu ngao-e chiu-e. Anah maidung niu phone maliang thinne dekamjiu nanah haise arik pajiulo chiubo tingga papui dinne. Ira nang dechiujiu nanah tu katikhaijiulo chiubo khangkhat siniu maniubo tingga sikhao pui siniu dinne chiu-e. Ira nah tu katikhai makge. I di arik pabo sai sisiniu akhu gasu paniu anah siniu ngaolujiu paliu di arik ga paliu chun kiubo-e chiu dinne chiu. Sikumbo thainai, nang iniu pamachang phone kathenbo, katiu wan-ge phone sa, phone thenbo, kasakbo gadi phone thakbo, family gu prayer gadi phone kathen bamsai, kanah maidung haise katibo suangdi, nangniu kadinbo gasu katibo suangdi, nang khuga kangaobo gasu katibo haisiniu paniu kati makeng diang-e chiu. Mai kasi kadim niu dinne. Sibo jeng gasu nang i haisiniu aliuniu ngaolen, ngaolenjiu, dinrambajiu lungra leng pageng bamme. Katiu kasa wan misai nang phone thin makbo. Kakheng thiu wan sai phone thin makbo. Maksai, pawan machang phone suang di pageng kabambo ngamkam haise nangniu kam kiu diangbo se paliu miksiakniu ngao misai paliu di nang saisuijiu, phone ga addict thiu kamakse, paniu gu ringting ga di cultivate thiulu sune chiubo sidi haichiujiu palam niabo ga chiu dinkhai lane. Sum ga sai, paliu gu lungchun ga wingkiubo si delo chiubo ngaolen khai bilo. Psalm number 37 gu 4 ga chiu dinne. Rapiu khugasu kawibo chunwat si phiululo, sichiusai nangniu masen thubo si paniu pikhai bine. Haichiujiu Rapiu tu phuibo haise, Rapiu tu phiubo haise wingkiu-e. Rapiu gu ngamkam kam haise wingkiu-e chiubo lamga nang, napum siak haise kakheng thiubo ga nangniu pijiu ngaolen khai bilo paniu tu. Nangniu Bible ga nang chun kiubo si pi ngaolen khai bilo. Maksai family worship ga important pikhaibo si pibo si haichiujiu ngaolen khai bilo. Haichiujiu, Bible gu story nangniu paniu tu katikhaibo di sui-e. Haichiujiu paniu gu ringting ga nangniu kawibo si delo. Rapiu gu ngamkam ga chalungchun kiubo haise wi chiujiu Rapiu gu ngamkam siniu paliu gu lungchun ga, kanamai lungchun ga rinkhai mi tasai, nuan kam raleng kasabo mikphui phui raleng wadaodi paniu siga gut la mi sune. Sibo jengsu David nadi Tathoilui padum 119 gu 11 ga dinne. Nagu tajeng-tajai ga Iniu alung khai-e. Sichiujiu natu atungjiu nuan kam lakge. Nagu tajeng-tajai kawibo nkhai rali se akhuga alungchun ga phui kamibo jeng gasu, tuhoira I wadaodi nangtu atungbo ngamkam si kam lakge chiu dinne. Nangniu kanamaidung gu lungchun ga si, nanahmai lungchun ga si, kawibo nkhai rali se nangniu khai kamibo sai, siga wadaodi kasabo ngamkam kam raleng, kasabo mikphui phui raleng wadaodi siga gut mi la sune. Sibo jeng gasu nang I di sibo kanamaidung gu lungchun, haise paniu gu brain marongbo ga se aniu kasabo ngamkam leng wadaodi pawan pi midu-e. Sibo suang aliu pawan tu thinriap sujiu aniu puipiu hai thiu kalubo jeng gasu paniu tu Rapiu chamga, Rapiu ngamkam ga, kawibo ga, kawibo riak pabo ga, kawibo ngamkam kambo ga paniu tu di aliu katikhai sai, kawibo niu phui misai, kasabo niu wadaodi paniu tu control thiu ngamlu lakge chiubo sidi pania haichiujiu, pasum ga chiujiu dinkhai lani-e. Phuilan ni sai, haibo wan-ga haichiu rabo-e chiubo si aniu raipad masan siak khai bikhe kanamaidung tu. Cha, haibo wan-ga chiu kamrai chiuse nang papuipiu thiu kalubo jeng gasu nang khuga kadibo responsibilities bamme. Sibo jeng gasu pawan haibo wan se time haichiujiu sa chiujiu katang se wahina kamrabo-e chiubo si nangniu routine se macha paddok khailujiu situ pijiu paliu khuga pikhai sai, paliuniu sibo saisuijiu kam mi sune. Proverbs chapter 22 gu verse 6 dinne. Nahmainiu dechiu lungralo chiubo majibo katikhai bilo. Chiusai paringting bamtheng ningting, maningtao bam mirabo-e. Nahmai khattu taliura, nahmai khattu taliu khai bilo chiubo si Bible niu katikhaijiu bamme. Sibo jeng gasu kalu deng kami kumjiu katiu kasakbo wan-ga, kakheng thiubo wan-ga, maksai, family arongbo wan-ga phone thin makrai, maksai jibo wan-ga phone thin makrai chiubo si paliutu nangniu katikhai bilo. Khatdi nang napum siakdi lunglen khai bilo. Pania ga sai pung haichiujiu haise leniu phone thinlo. Cha pung 1 chiu ma, pung 8 chiu ma, haibo wan-ga ronna phone thinlo. Haibo pung 12 gasu pung 1 katang ma, maksai chawan liang pung 4 gasu pung 5 katang ma, pung 4 gasu pung 4 phang katang ma, haisi ronna niu phone thin rabo no chiubo si paniu khuga pawan raipad masan siak khai bilo. Pasum ga sai paliutu pawan raipadjiu chalad npaobo wan, maksai paliu khuga time spend thiu wan haise kengkhailo. Aliudi wajiu kha phone ga, maksai ngamkam ga pu kajubo jeng gasu, anahmaidung khuga pawan raipad ta kamibo, anahmaidung khuga time spend thiu ta kamibo jeng gasu, wajiu kha phone ga ronna pawan spend thiu kamibo tingga problem kengjiu pami bamme, family ga problem kengjiu bamme. Sibo jeng gasu daolu wi den thiubo paniu khuga di mathen majanglo. Paliu khuga npaolo, paniu khu question thinking lo, haichiujiu paliu khuga time spend haise thiukhailo chiubo di I haichiujiu paniaboga tingkhai lani-e. Khatdi pasumga sai aliuniu pawan raipadjiu chalad npaobo, pamadai ga sai aliuniu phone phui bambo si nde phui bamlo chiujiu paliu control thiura leng pageng bamme. Anahmaidung nanahmaidung niu phone phui bambo si kawibo phui bam ma, kasabo phui bam ma, cartoon di sajaora kasabo keng bamme. Siniu paniu gu nkhai rali, sigasu paliu kasabo kati rali keng bamme. Dane, watheng makjiu Sikkim ga nahmai khat siniu, kanahpoi khat siniu kating matha thiujiu pui mang khattu min raleng kamme chiubo lam gu news suni kengjiu bamme. Digasu, palamra phone gasu katilu jengsu. Sibo jengsu, thaidaora, chiujiu, phone gadi parental control katiubo, Aniu YouTube gadi bamsune, maksai phone tudi control thiura ni bam. Sikum haisidi activate thiulujiu aliu nahmaidungtu phuisin raleng pageng bamme chiubodi haichiujiu apawan raipad masan siak khai bilo chiubo point madai ga chiujiu din kalani-e. Nthugu sai, kakheng thiubo, Tingwang khuga kakheng thiujiu hiupuina khuga nkha khaira aliu kheng lu-e. Aliuniu thaineng matanjiu, changam kamjiu bam tadi Rapiu siniu pahiupuina siniu aliutu chamlam khai maksai, papumtan siniu nangtu atu nkha khai maksai, nanah nahmaitu nkha khai maksai, aliu haise tadmao maira leng kengjiu bamme. Aliuniu karam sarong tan lakge sibo jengsu Paul papum siak niu dinne, I can do everything through Christ who strengthen me within. Rapiu niu atu nkha khai sai, wahina se Rapiu niu atu nkha khaibo, pumtan pikhaibo, Rapiu gu through gasu, Rapiu khuga se wahina se kamlubo-e. Sibo jeng gasu, haichiu kamlo, haichiu kamlo, haichiu kamlo, haichiujiu wachiu kha teaching pi bamdi, Tingwang gu hiupuina masam siniu nangtu atu, khatdi anah nanah tu, Tingwang haisiniu pahiupuina siniu katin khai makde sai, aliu wadaodi aniu gu makum, aniu gu ningting, aniu gu tasi siniu wadaodi kangamlo. Sibo jengsu Tathoi lui padum 127 khuga dinne, Rapiu niu chaki se thiukhai makge sai, chaki kathiumai ngam si matha-e. Rapiu niu namdi situ gukhai makge sai, kangkhe mainiu khejiu bambo haise pageng hai chiu dinne. Sibo jengsu kanam thuboga iniu dinkhai nibora, puipiu maidung-e. Puipiu maidung yo, thainai aliu ningting tasiga aliu depend thiu mi makjiu, yo, iniu kalu dinkhai kamibo point madai sisidi aniu lungchun khailu khe, jiu kanam thubora Tingwang khuga mangiu san khailu khe. Dan dan niu paniu tad kami wan gasu tingkum khat nia, maksai kanamai, nating gasu chahiu mangiu charuk gasu paniu niu addict thiuwang kami jengsu tuhoina nangniu sibo rule khoi pa gasu kamkung sune. Chiudi nangniu Tingwang khuga fast thiulujiu kakheng, Tingwang khuga nangniu kalum lilujiu, Tingwang khuga nangniu khudung kiulujiu, nang khuga namik tui padjiu, lungchun singsu Tingwang khuga pumtan khenglujiu nangniu kanamdungtu guide thiu-e sai, paliu haisitu nangniu maji bampui ga pitad khai sune, khatdi wangki mon ga pachang palingjiu nanah maidung haise, anah maidung haise, thoidam lutaobo nahdung thiulubo-e. Paling bampui ga tadbo pui, nahmaidung thiulubo-e chiubodi kanam thuboga dinkhai lane. Kingkhai mi bam thiu riga Tingwang niu dijiu thoidam pikhai thiu malo. Dijiu thank you de.